sa bula vinaka tale mai na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, ka vaka tale kina vei kemuni ragone ena vuku ni porokaramu vakarautaki da dau namaka ena veigauna kece, sa i koya na Tali Magimagi. Ia, au vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na duavata tu mai ena siga nikua, vei kemuni na sema tu mai na noda veikoro vakaviti, ka vaka tale kina ena veikoro ni cakacaka, ka vaka tale kina vei kemuni kece sara na dauteitei, na dauqoli, na daususu manumanu, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu na duavata tu mai ena wase ni gauna vakarautaki. Noda vulagi ena siga nikua mai na tabacakacaka ni ovisa, turaga ni ovisa Emosi Uluilakeba. Ena noda vulagi tiko mai na Police Academy, ni bula vinaka sir. Bula vinaka mai tau. Vakavinavinaka tiko na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni nomudou veivakatarai. E rawa ni keitou mai vakayagataka na nomudou porokaramu me neitou ivatavata ni vakasavu itukutuku vei ira na lewe ni vanua. Ia, sa vinaka, ena vuku ga ni veiqaravi mai na Police Academy. Au vakabauta ni tiko beka e dua na tabana dou cicivaka tiko oqo me baleta na recruitment drive, e vakabibi baleta na gauna oqo, dua na ka na levu ni lewe ni vanua tale ga era qara cakacaka tu. Rawa ni vakamacala mada kina. Vinaka Koli, vakavinavinaka vakalevu ni tekivu na nodaru veitalanoa na recruitment drive, e. Gauna sara ga oqo keitou tiko tale ga USP, e. Ena caka tiko oqo na careers fair USP rua na siga. Na otioti sara tiko ni booth, na booth 30, keitou dabe tiko kina na neitou matatimi. E vei ira kece era na gadreva me ra via lai vakila so na tukutuku titobu baleta na tabacakacaka ni ovisa. E tiko kina na neitou booth, e. Na gauna sara ga oqo na mua ni vula oqo sa na tekivu kina na recruitment drive, e. Au tukuna tiko vei ira na lako tiko mai sa dredre na vaqara cakacaka. Tabacakacaka tale ga ni ovisa baleta na vuku ni veiveisau sa tarai vuravura tiko na siga nikua. Sa na tu ga na gagadre me tiko na tabacakacaka ni ovisa, e. Ena vuku ni veiveisau tale ga sa lako tiko na tamata era cegu na cakacaka, sa ra qai lako tiko mai oqo na kena tadola tiko mai na veikatuba ni veiqaravi. E tou dua tiko na neitou recruitment ena tekivu tiko na mua ni vula oqo. Keitou sa veiwaseaka na veivanua mai na taudaku ni koro turaga, e. Ena veivanua tou vakayacori tiko kina i liu vata kei Suva, i Lautoka, keitou sa tosoya na tabacakacaka ni ovisa na recruitment drive kei na veivanua ko era vaka me ra dau kauta yani vakavoleka vei ira na lewe ni vanua, e. So na gauna so sa sega ni ra dau lako voleka mai baleta na yawa ni vanua, so sega na vodovodo ni ra lako mai, sa mani vakanananu kina na tabacakacaka ni ovisa me sa vaka me vanua base toka yani na recruitment, e. Oya na ono na vanua ena caka kina recruitment drive me tekivu tiko mai na ika21 ni siga, ena tekivu tiko i Nausori. Ika21 ni siga i Korovou. Ni vosoti au. Na station ni ovisa mai Korovou, na ika21 ni siga, bera ni gole mai na timi Navua. Na ika28 ni siga, me mai caka na recruitment drive i Navua. Oti sa na qai toso sara vaqo, lele sara vaqo i Sigatoka, na ika12 ni siga i Sigatoka. Bera ni ratou lai cava mai na cava ni vanua i Tavua. Io, ika19 ni siga. Sa na qai lako na ilakolako i qo na ika21 ni Sepiteba, ika28 ni Sepiteba, i Navua, Sigatoka vata kei Tavua, ia me sa vula Okotova, e. Ika12 i Sigatoka, ika19 i Tavua. I sa qai lele ni Vanua Levu. I Seaqaqa na ika2 ni Noveba, vata kei Savusavu na ika9 ni Noveba. Oqo beka na vakataroga tiko e cava sa lai yacova sara kina na Noveba. Na gauna sara ga oqo na macawa mai oqo era na voli ni tiko kina. O ira na neitou recruit, ko ra recruit tiko na gauna oqo ko ra voli tiko, me ra sa na cava kina na nodra course. Na gauna sara ga oqo na macawa mai oqo eratou sa na voli ni vakaitutu tiko na neitou recruit tiko oqo. Me ra na pass out tiko na macawa mai oqo na Vakaraubuka. Gauna ra na pass out kina na siga Vakaraubuka, ena curu tale mai dua tale ni wase ni recruit me ra na mai vuli. Ia ko ira na recruit keitou na cakava oqo, ni na pass out o ratou na recruit tarava sa ra na qai curu mai. Na recruit tarava. E sa lako tiko ni kena matatimi me saga me tatara yani na liga ni veidigitaki vei ira na veivanua me vakararawataka, me kakua ni dua na tamata e biu i muri. Ia na recruitment na caka tiko na tekivu tiko na macawa mai oqo. Na veika eso ga me ra na vakarautaka tiko ni ra na gole na siga ni recruitment oqo, na siga ni taro ovisa. Na matai ni ka me ra kila tiko me ra tiko na loma ni yabaki ni bula na 18. Sivia na yabaki 18, lewe mai na yabaki 28. Me kakua ni dua na nodra cala se duka vakacala, vakalawa, e. E tiko vei keitou na ovisa. Me rawa ni ra veitosoyaki tiko, sa na ka tukuni tiko na agility. They are able to move around, me ra cakava na itavi ena gadrevi na tabacakacaka vakaovisa, e. Me ra pasi na form 6. Na gadrevi tiko na vosa vakaperitania se na English me 50 na pasede. Me ra pasi tiko kina. Na tiko tale ga na license ni draiva me tiko vei ira. Io, sa keitou na ciqoma tale tiko ga kevaka e so lako tiko mai vata kei na ivola ni vola tara me ra vuli draiva se na learner's permit. Io, sa na tiko tale ga kina me ra kila tiko na taba computer. Au vakabauta levu ira na noda gone tu qo ra vakayagataka tu na smartphone. Kena ibalebale sa ra kila tiko ira na taba computer, ra na qai test-taki tale ga kina. Me ra kila toka na qalo, physically fit. Ena siga me ra lako mai kina, tiko tale ga dua tale ga na form vakarautaki tiko, vakatokai tiko na recruitment verification form. Na form ya e rawa ni ra taura na neitou kato ni meli, na livaliva, me rawa ni vakoni vei ira. Kevaka sega, kevaka ra galala o ira na tu Gusuvu, rawa ni ra gole mai i na USP, e. Io, e tiko tale ga online, rawa ni ra taura na form ya, ra printaka, ra vakalewena me na qai kabi tiko mai vata kei na nodra sitivikiti ko ra na kauta tiko mai na siga ko sa lokuci tiko ya me ra rairai mai kina. Na lako mai na ka ga keitou na cakava, keitou sa na raica ga na form ko ra vakalewena tu mai ya, keitou sa na qai raica ga me na ka e vola ya tiko ke o koya e tiko vua. Kevaka sa tiko kece vua, sa keitou raica ni sa donu mai koya, e sotava kece koya na ka ya, sa na qai tekivu lako curuma o koya na veikabakaba tale ni veivakatovolei lalai. Me rawa ni keitou qai yaco kina na vanua me ra qai lako ira, me ra sa na qai lai dabe me ra interview, e? Me ra lai interview. Ya na ka ena gadrevi me ra na kauta tiko mai na siga ni verification, e? E, na neitou tiko na fair qo caka tiko USP, keitou sa lako sara mai ra vola na nodra email, sa oti sara keitou sa email-taka vei ira na form vata kei na dates kei na requirements kece ko tiko. Ya, ni ra sa na kauta mai, na ka wale ga i Koli, na ka wale ga me ra vakasamataka tiko na vanua, sa dredre tiko na cakacaka na siga nikua. Na ka e vinaka kina o ira qo, ni gauna ga era sa na digitaki kina mo sa curu mai loma ni tabacakacaka ni veisau mo sa mai vuli, era tekivu sara tiko ga era dua na vatavata ni veisau, me ra veisau, me ra sega tale va allowance, e. Sa ra veisau. Kena ibalebale qai gauna ga o qai curu kina mo sa recruit, sa tekivu veisaumi sara ga. Io, sa na tekivu sara ga o ira na 16,760 na dola. Ya sa rawa ni bula kina dua na matavuvale lima na tamata, e. 16,760 dollars ya. Gauna ga ra curu kina sa cakacakataka sara na tabacakacaka ni ovisa. Au dau kaya tiko, na tabacakacaka ni ovisa, na ka e vinaka kina ni ko na vakasulumi ira sara mai na bura deladra kei na qeteqete ni yavadra, e. Sega ni dua na ilavo era vakaoga kina. Keitou na qai vakarautaka na academy dua na vale me ra na vakarurugi kina, dua na loga me ra na moce kina, keitou na raica me ra na kana. Tolu na kakana dua na siga, keitou na vakarautaka na ituvaki ni yagodra me gauna me ra na qai pass out kina, sa ra pass out tiko vata kei na kila, vaka tale kina ituvaki ni yago e vakarautaki vua na dua na gone ena rawa ni lai veiqaravi vei ira na lewe ni vanua. Ya na vakarautaki sara ga na loma ni va na vula era na tiko kina. Ia, sa vinaka, a rawa ni vakaraitaka tale mada vakarua ko na veitikina eso kei na veivanua eso ni na lai qarava tu kina na nomudou recruitment drive. Vinaka, na ka-21 ni siga na station ni ovisa i Korovou. Ena ka-21 ni siga, oti na ka-28 ni siga sa na toki mai na recruitment i Navua, station ni ovisa Navua. Na ka-12 ni siga, na toso sara mai vaqo i Sigatoka, na station ni ovisa mai Sigatoka. Na ka-19 ni Okotova i Tavua. Ka-12 ni Okotova ya i Sigatoka, ka-19 ni Okotova i Tavua. Na ka-2 ni Sepiteba, Okotova, Noveba, ka-2 ni Noveba e Seaqaqa, vata kei na ka-9 ni Noveba e Savusavu. Ya na ono na vanua na vakayacori kina vata kei na kena tiki ni siga. Sa vinaka, vei keda na tabagone da sema tu mai na gauna oqo, vakabauta gauna dredre sa da lako curuma tiko. Da vakavinavinaka vakalevu ena tabacakacaka ni ovisa, rawa ni ratou solia tale vei keda e dua tale na, dolava tale vei keda e dua na matanikatuba ka rawa ni da na rawa cakacaka. Ia, dua tale mada noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena Tali Magimagi ena Mai TV. Vakavinavinaka vakalevu ena nomuni veisemati tu mai ena wase ni gauna vakarautaki. Turaga na ovisa, ena vuku ga ni nomuni veiqaravi, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni veisureti ki na yabaki ni bula mai na 18 ki na 28, e. Ena vuku ni rawa cakacaka vei ira na tabagone era sema tu mai na gauna oqo, so beka era sa cegu beka mai na vuli, era mai tawa toka. Io, vakavinavinaka vakalevu ni rawa ni lako mai e dua na tabana, rawa ni ra rawa cakacaka kina, kena ikarua, ena kena lai siviraki tale ga vakavinaka na bula ena vuku ni veiqaravi, sega ni baleta wale ga na tabana ni veiqaravi ena matanitu, ena nona qaravi koya mada ga vata kei koya, vata tale kina na nona bula kei na nona vuvale. Io, vinaka vakalevu ena tikina ni vakamacala tu kina. Ia, dua na kauwai ena noqu raica vata tale tu ga kei na yabaki ni bula, ni vakaraitaka tiko mai na 18 ki na 28. Kei na levu ni veika eso sa yaco tiko, vakabibi na tabagone, kauwai tiko na vakalevu, kei na nomuni rai vakabibi ena vuku ni vakayaco tovo kaukauwa. Tekivu mai koronivuli, ka vaka tale kina na veivuna duidui eso, da rogoca tiko, lako tu ga mai kina na iwiliwili me baleti ira na tabagone oqo. Vinaka Koli. Na dua na taro vinaka ni taroga tiko mai qori, o taro rabailevu. Taro rabailevu baleta ni taroga tiko dua na ka e sa yaco dina tiko nikua, e. Na veisau ni bula sa da raica. Levu na taro sa da vakataroga tiko, e. Levu tale ga na veika keda beitaka. Sega ni rawa ni keitou na rawa ni kaya na tabacakacaka ni ovisa me keitou tukuna vaqo ni ka qori e vakavuna tiko qo, e. Baleta au via vakauqeti tiko vei ira na noda, e, vei kemuni ni sa vuli toro cake toka ni sa vakaivola tu ni tu qori ena veiyasai Viti. Na macawa tolu sa oti, au a vakaitavi tiko vua na dua na Zoom, e. Zoom vei ira na Diploma in Counselling, APTC. Na loma ni Zoom ya keitou qai veitalanoa tiko baleta na suicide prevention, e. Na suicide prevention, ni ra tiko kina o ira sa qasenivuli tiko, era na ka, au sa qai tukuna tiko vei ira. Na gauna oqo na ka e gadreva toka na tabacakacaka ni ovisa kevaka era rawa ni ra cau kina, so sega tu beka na ka me ra cakava. Me ra rawa ni ra vakayagataka so na matanifika e tiko, e, vakataka na stats. Era tiko na siga nikua na stats beka ni vakayaco tovo kaukauwa loma ni bula ni matavuvale, na domestic violence. Na matanifika beka ni basulawa vakayacori tiko na tovo kaukauwa, e? Na violent offences, e? Era yaco tiko i Viti na siga nikua na kena matanifika. Vaka kina na matanifika ni vakayaco tovo kaukauwa na loma ni vei ira na noda veikoronivuli, e? Vara raica mada era me ra vakadikeva mada, e? Me ra vakadikeva mada me ra sauma ira na taro oqo na why, e? Se na cava mada e sa va tiko kina na itovo, e? Me vakabauta na ka era na rawa ni kunea mai kea, ena rawa ni veivuke na noda raica vakamatata. Cava mada e cau tiko i kea, e? Cau tiko vua na mataqali itovo e va tiko i kea. Vei ira na noda tabagone tiko, baleta sa veisau na draki, sa veisau na vuravura, veisau tale ga na veivakarau ni bula keda bula tiko kina. Io, dua na vosavosa dau tukuni tiko vaqo. Reaction to exposures, e? So na gone era dau matanataka ga so na ka o ira donumaka se ra raica, e? Era dau matanataka ga so na ka era donumaka se so era raica. Baleta e dua na gone e violent tiko, se vakayaco tovo kaukauwa, e gone vuravura. Sega ni sucu ga mai vaqo, tubu ga mai sa kila tu o koya na bula ya. Koya e dau tukuni learn behavior, e? Dua na ka e raica o koya qai vulica mai, e? Io. E rawa ni ka beka e yaco tiko vua. Se ka e raica o koya e yaco tiko na loma ni vale. Na ka ya sa qai lai bula mai o koya, me sa qai lai vakabauta o koya ni vaqo na bula. Ya dua na gaunisala keda rawa ni kaya tiko vaka na factors, e? So na ka e rawa ni cau tiko na nona lai rokataka mai o koya e dua na nona bula, e? Io, dua na vosavosa ni what we do to children, children do to the world, e? A keda cakava vei ira na isolisoli, o ira qai dau cakava e vuravura, e? Ya dua na vanua levu e donu me lesu kina na taro, e? E vei da na taro lesu, da na qai vakasamataka tiko, e rawa ni da, e tiko na gaga i Viti, baleta na veiveisau sa lako mai, na veiveisau ni lawa. Sa totolo na kena lako mai baleta na veiveisau sa yaco tiko mai. Io, keda ga me da sa qai cakacakataki keda na vuku ni veiveisau sa tiko, se gaunisala cava keda na rawa ni talave kina vua na veisau sa yaco tiko mai na siga nikua, e. Ka na neitou rai tiko na tamata ni matai, tou vakamamasu tiko kevaka e so era dau rawa ni cakava na kena vakadidike me rawa ni dau cau mai. Qo mai na noqu vakadikeva na nomudou stats, qo na ka au sa raica. Baleta me rawa ni da qai kaya keda, okay, ko na veimataqali valavala vakayaco tovo ko e vakayacora tiko so na gone ko vu mai vaqo. Qo so na ka kedatou na rawa ni cakava me kedatou rawa ni vukea kina ko era so na gone expose taki mai so na environment vaqo, me rawa ni ra divert kina, e. Na keitou veitalanoa tiko na suicide na macawa tolu sa oti ya, au qai kaya tiko na vaka na indicators, e. So na gauna raica ga na valavala ni so, koya sa na rawa ni dusidusi tiko mai vei iko ni na ka qo e yaco tiko, e. Koya na dua na vakasala levu ga tiko, me baleta wale ga na ivale, na matavuvale, vei keda na itubutubu, dau ni veisusu, e. Vei keda na qase cake tiko na loma ni matavuvale. Na ka kevaka keda sa rawa ni veisautaka vakalailai na iwalewale ni noda dau veimolei vata kei ira na isolisoli. So na gauna ni voravora tiko na noda ivalavala, era na gone e lai rokataka sara tiko i tuba na, e vaka tiko dua na cycle, e. Dau tiko dua na cycle. Dua na vanua keda na yaga meda na musuka, e. Musuka kina. Sa na voravora ya sa buli yaco vei keitou na ovisa, e. Vei keitou mada ga ni so na vanua keitou lako kina sa keitou attack-taki tale mai. E? Baleta ya sa lai yacova na stage vaya. Rawa ni tu tale tu so na cau, daru na ka na drugs se cava. E vakabauta kevaka me keda tavulona da lesu tale mada na vanua ga e tekivu kina na ka kece i vale. Vakabauta rawa ni yaco kina na, rawa ni da vukea na kena yaco na veisau, e. Vei ira na noda tabagone. Ia vaka ga ni ka tiko ya, na neitou recruitment ya dua na program e rawa ni vukea na kena veisautaki na bula ni dua. Ia, ya sega ni vakacaka wale ga vei keitou na veisau. Vei ira mada ga na lewe ni vanua ra tu qo na veikorokoro, na veitikina se na veimataqali se na cava. E rawa ni ra cakava tu so na program oya, e. Mai na nodra caka, vakayaco soqo tu ga so na soqo ni mate beka se cava. Rawa ni ra cakava so na ka vaya. Dua mada ga na weekend qo da sota mada ga ira na gone. Da rai tale vakalesu tale mada. Kevaka keda rawa ni cakava so na veiveisau, e. Na veisau sega ni rawa ni bogi ga nikua me sa yaco na veisau. Rawa ni toro toka na yabaki. But we have to start from somewhere. Sa dina, ena vuku ga ni veika eso dau yaco me vaka ni vakaraitaka tiko ya. Eso ena rawa ni da raica ni yaco tiko qo, baleta ni tiko na mavoa ena loma ni vuvale. Io, na rawa, okay. Koli, au lesu mada vaka me tou lesu mada ga na veimataqali wasewase lelevu ni veivakabauataki. Levu, wasewase lelevu ni veivakabauataki. Au da vei ira na isolisoli, e. Ira mada ga na isolisoli, e dau tiko na veivakabauataki ga vakayago. Tiko na veivakabauataki e dau tukuni tiko na psychological emotional, e. E vakabauataki vakayalo se vakavakasama, e. Koya levu na gauna sega ni dau vakamau, e, da sega ni raica. Ia, koya e yaco tiko na veivakabauataki ya. Tiko tale na veivakabauataki ni dau lutu na kauwai. Se na neglect, e. Ni lutu na kauwai ya, ya na gauna na nomu vakatagedegede ni kauwai iko, koya namaki vei iko, ko sa sega ni cakava, koya ko dodonu lai raica vakacalaka kina so na nodra lai luvu. Baleta wale ga ni lutu tiko na kauwai mai vei koya ko dodonu me kauwai tiko vua na nona bula. So na gauna e so e vakakamukama. Dua gauna ni dodonu beka me biu cake na masese, lako ga mai dua, viritaka tu vua na masese. O koya na nona itavi koya me kauwai tiko, e. Ya dua na gaunisala ni veivakamavoataki. Dua tale, so tale na veivakamavoataki dau yaco ni ra dau cakava, o koya cakava tiko na itovo ya, na nona me vakacegui o koya na nona gagano vakaturaga se vakamarama. Ia na veivakamavoataki vakayago e koya levu na gauna da dau rogoca era dau tukuna ira, sega, me vakana kuteta na gauna qori me vakavulici. Io, kevaka na yaco mai vei keitou na tabana ni lawa, ya e dua na cala tiko na assault, e. Keitou na raica tiko ga vaka assault. E baleta na neitou itavi vakaovisa, e. Keitou na tabana ni ovisa e Koli, keitou sega ni bulia na lawa, e. Sega ni dua na lawa keitou bulia. Na lawa e buli ga mai palimedi. Keitou vakacolati tiko ga vakalawa na tikina e 5 ni lawa ni ovisa, Section 5 ni Police Act, e. Ni matai sara ga ya, e lima tiko na ka ni tu tavi tiko vua na Section 5 ni Police Act. Vinaka saka vakalevu na nomuni talanoa kei na itukutuku ka na nomuni veivakararamataki tu vei keda ena wase ni gauna vakarautaki. E a vei keda kece sara na sema tu mai ena Tali Magimagi ena wase ni gauna vakarautaki oqo. Dua tale mada na noda cegu lekaleka. Tomani tale tiko na noda veitalanoa ena wase ni gauna vakarautaki. Turaga ni ovisa, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni vakamacala me baleta na tikina vakabauta ni levu na yasana eda malumalumu sara tu kina vakalevu na tabana ni veiqaravi, vakabibi vei keda na itubutubu, e. Ia, ena veika eso ni ceuraka tiko ya, dua na taro ke rawa ni o ni vakamatatataka mada, baleta ni so na gauna sa tiko eso na ka era dau kauta mai na loma ni vakavuvuli. Sa tiko na vakavuvuli, qai so tale na ka era kauta mai o ira na gone e loma ni vuvale. Qai dua na ka vaka e dua na ilati sa mai tarovi keda tu ena noda veivakatavulici, ko na nodra dodonu na gone, ko e toba kina na lawa. Rawa ni vakamacala mada kina. Na ka Koli, au vinakata ni o ni taroga na taro qori. E bera niu sauma qori baleti ira na gone, dua ga na ka au gadreva ga me, na veivanua kece au lako kina, dau lako mai na taro baleta na dodonu, e. Levu era dau kaya vaqo ni sega ni vakalou na dodonu, e. Au qai tukuna vei ira, sega ni dua na ka e tekivuna na tevoro, e. Na vakanananu kece e originate ga mai vua na Kalou, na tevoro qai dau pervert-taka, e. Na dodonu kevaka eda vakaraica vakadodonu, na lako ga vua na veirautini. Baleta na dodonu kei na galala, ko na freedom and rights ko tiko vua na constitution, e na freedom and right e nona duadua ga na Kalou. Ko na sa tei kece kina o koya, ka ko qai solia vei rau na vuda. E vei kea tamu. E tukuna o koya ka kece ga drau tara, tara, ko ni tara. Ko qai solia vei rau na galala kei na dodonu me rau cakava na vakatulewa. Na nodrau vakatulewa sa qai lako mai na sosomi vinaka se na totoni. E? Ia na kaukauwa sa tiko vei keda nikua. Ke bale na dodonu kei na galala, e a tiko kece vei keda. Kevaka e dua e via digitaka o koya me sa via vaqo, dina ga ni dodonu me vaqo, koya na vaga na qai tamusuka ga o koya. Ia ni yaco mai vei ira na noda isolisoli, au vakavinavinakataka ni sa vakayavi ni vakavolewataki tiko na nodra dodonu. Au Dua na ka au dau ukataka tiko qo, kevaka keda veisautaka na noda rai from a child's right to a child protection perspective, e? Ia. Meda sa veisautaka o keda, meda kua ni raica tiko ni ya na nodra dodonu na gone, keda meda raica tiko ya na nodra taqomaki na isolisoli. Ke bale me na kua ni tarovi keda mai na noda vakatavulici ira na luveda, e? Io. Baleta so na gauna, vakabibi na gauna qo, e levu na gauna ga era qai veiveiliutaki kina na luvedra, sa dredre vei ira me ra veivakatavulici, baleta ni sa tiko na ilati ya ena nodra dodonu na gone. Na ka kuli baleta ni qo dua na ulutaga dodonu me da veitalanoa kina vakalevu. Me da vakarabailevutaka na noda rai, me sa dede na noda vesuki tu vua na dua na qiqo ni rai da kaya tiko keda ni ya ga na gaunisala ni veivakadodonutaki. E sega ni kauta tani na nona dodonu na isolisoli, na nona dodonu itubutubu, na dodonu ni isolisoli. Na dodonu ni isolisoli, kevaka ko na raica tiko, o koya rua ga na ka e cakava. Koya e kauta tani ga o koya na veivakamavoataki vata kei na veivakarerei. Koya e remove-taka ga na fear factor kei na harm factor. O ga na ka e cakava o koya. Ia o koya na nodra rights na gone, meda kua ni raica vaka nodra rights, meda raica tiko keda ni sa vaka yavu ni vakavulauataki mai na nodra taqomaki ira na isolisoli. Na matai ni ka tiko kea, na veigone taucoko dodonu me volai, me kilai. Me dua na vanua e wili kina, e. Kena ibalebale na gauna qai vakavakarautaki tiko kina na nona tadu mai dua na vulagi vou loma ni matavuvale, me qai lai cava sara na nona sa curu na vola ni kawa bula. Da raica mada ga na iVolatabu na bibi ni kena volai dua na tamata, ni qai talanoataki o Jisu, o Tevita, e lako cake tale na nona lineage. Kena bibi vua na Kalou na nona identify-taki e dua na tamata. Ia, vei keda tale ga, na nodra taqomaki wale ga na gone, nodra taqomaki vakacava, e dodonu me sa dua na vanua era volai tiko kina. O na dra e cici tiko kea me kilai tiko. E tiko tale ga i kea na every child has a right to family care, protection and guidance. E tukuni tiko na vosa na family, sega ni tubutubu wale ga. E oka sara tiko ga kina o ratou kece na taci, tamana, tinana. E qai tukuni tiko ga o family care, protection and guidance. Ke bale na veivakasalataki, e tavi tiko ni matavuvale ya. Na nona taqomaki, tavi tiko ni matavuvale ya. Na nona qaravi, e tavi tiko ni matavuvale. E kaya mada o au qo, kevaka e sa na vinakata na luvequ, e tiko vei koya na, koya e dodonu me vuli. Io, o koya e sega ni tiko vei koya na noqu itavi o yau vakamatavuvale, meu na qai vukei koya na, o koya me soli vaka dodonu ya. Na nona digitaka na koronivuli me lako kina, e sega ni tiko vei, a sega ni nona dodonu o koya. Na nona dodonu ga o koya, o koya me na vuli. Ko na family care, protection and guidance ko tiko na vanua vakavula, e au qai meu raica o koya me vuli. Qai vakarautaka dua na, raica dua na vuna me na vuli kina. A tale kina kevaka me sa yaco mai na nona digitaka ko na nona vakabauta. Na nona vakabauta. Na family care, protection and guidance. Na matavuvale me sa tekivu guide-taki koya kina vakatulewa ya. Kena ibalebale me sa kau tiko valenilotu se ka lailai tiko. Me sa tekivu caka tiko so na ka vaya, me rawa ni tubu cake mai, kua ni sa ka levu me qai digitaka dua na ka, o sa qai mai cudru tu yani. Sega vata ga ni ko sa sega ni cakava tiko na nomu itavi. Qai kena ivako tiko ra, qai tukuni tiko vaqo me ulumatua tiko na veika kece baleta na isolisoli. Na ka e vinaka vua na isolisoli, e? In all matters concerning a child, the best interest of child is of primary consideration, e? Na vakanananu e tiko vei keda qo ni gauna qai lako mai keda dodonu ni isolisoli, vaka me sa mai dua tu na rua tu na ito sa tu loma ni matavuvale. Keda sa lai raici ira tiko tale tiko ni keda meca. Sega, o koya e lako wale ga mai vaqo me sa vakalawataki na noda vueta cake, laveta cake o keda na noda bula ni taqomaki ira na noda isolisoli. Sega ni kauta tani o koya na nomu galala vaka ga cakava o koya, kauta tani ga o koya na veivakamavoataki vata kei na veivakarerei. E rua na ka, na fear factor kei na harm factor. Io, e sara ga rua na ka keda da dau kukubeta matua tiko ni ya ga na gaunisala ena rawa ni vakadodonutaki na isolisoli. Dau kaya tiko meda vaqara tale so na alternatives. Vata ka vei au, rau na qito tiko rau noqu cauravou na Mile Okati. Kevaka rau sega ni cakava na nona job, keitou na lako na vanua ni Mile Okati, au na stop-taki rau me rau qito, au sa coach rau i ke. Rau na sega ni qito. Rau rawa ni tagi tiko, sega ni rara. Sega ni vakararawataki rau, au tukuna vei rau, raica. Boundaries and consequences. Au tukuna vei kemudrau ni na coach kemudrau mai ke, kemudrau mo drau cakava nomudrau job. E ya na veivakavulici sara, veivakadodonutaki. Keda sa nanuma tu ga na veivakadodonutaki me vakamuri tu ga na gaunisala kaukaua. Sega, na gaunisala kaukaua qori o koya na qai lai rokataka tale e dua na vanua. E dua na siga na gauna sa lai malumalumu kina nomu kaukaua, sa kaukaua koya, na qai cakava tale mai o koya vei iko. E na rai levu meda rai tiko kina, e. Na ka wale ga cakava tiko ga o koya, e kauta tani wale ga mai na fear vata kei na harm, nodra vakamavoataki kei na nodra susugi cake ira na bula rere. Koya na vuna rairai levu na noda gone e loma ni classroom ra dau dredre na taro. Ra sotava so na application, na dredre na taro. Baleta gone ya ni a sa tiki tiko mai ni ka ra vakarautaki kina. Na ka sa ra tuberi tu mai kina i vale. Ko e dau, e rere kina o ira ni ra me rogo mai na domodra. Baleta sa ra nanuma o ira, e donu se cala na vakatulewa mai cake vei ta kina, e. Me sa donu, e. Koya na vuna sa tekivu vulici sara mai kina na rere. Totoka sara ga na nomuni vakaraitaka tiko na tikina me baleta ya. Ena vuku ni veika eso me baleta na nomuni kaya tiko, na dodonu ya, na nodra maroroi wale ga na gone, mai vua na veivakamavoataki kei na veivakarerei. Veivakarerei, e? Au vakabauta ni dua sara ga na tikina eda malumalumu tu kina vakalevu. Ena vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni nomuni vakaio ena kena mai ceuraki ka vaka tale kina na kena mai vakararamataki na bula ni lewe ni vanua, vakabibi vei ira na itubutubu ena kena qaravi na gone. Ena siga nikua, ni bera ni qai mai cava na nodaru veiqaravi, a rawa ni dua ga na nomuni vakasala ena gauna oqo ni bera ni qai mai cava na nodaru veitalanoa ena siga nikua. Na ka ko li ke dua ga na vakasala, e vakasala ga na tabacakacaka ni ovisa, rua ga na ka, na bula ga ni vakarorogo, se na bula ni vakamuri lewa. Vaka tale ga kina vei keda na itubutubu ni dau ni veisusu, da raica na gauna oqo, lako tiko na restriction, e tamata se bosuka tiko na restriction, e. Au vosa tiko na bogi mai Tabuwaiwai, River Road, vei ira na cauravou kei na goneyalewa, au qai tukuna tiko ga vei ira rua na ka, dua ga na bula ni vakarorogo talai rawarawa. Sega ni dua na ka iko na lusia, vakalusia kina. Dua tale ga na bula ni nomu dinata na ka me baleti iko, e. Nomu dinata na veitavi kece e soli vei iko. Na ka keitou mai sotava tiko na tamata ni suva qo, kevaka iko tamata lotu vaKarisito, iko qai basu lawa tiko, iko sega ni rokataka tiko na Karisito iko qarava tiko. Dua tani tale tiko na roka iko rokataka tiko. Baleta kevaka keda sa tamata lotu vaKarisito, dodonu me lailai o keda mai na basu lawa e caka tiko, sega keda tiko cake. Kena ibalebale ya sa bolei tiko, sega wale ga ni o keda, e bolei sara ga na o keda sara vaka kawa iTaukei. Keitou na tabacakacaka ni ovisa keitou sega ni tiko me keitou raica me keitou vakailalataka na nomuni galala. Ia na dau lawa ga sa na davo keitou sa na cakacaka kina, e. Koya sa vakamamasu tiko na tabacakacaka ni ovisa vei kemuni na cauravou na goneyalewa. Keitou vakamamasu tiko na tabacakacaka ni ovisa kevaka ni na rawa ni vukei keitou mai, e. Kena muria tiko na lawa ni saga ira na nomuni vei youth groups, e. Tiko na neitou veitabana vaka community policing tu qori ni na sema kina. E kevaka e so vei ira era na gadreva me da na veivuke na soli vakasama, na noqu naba ni talevoni au na 9975728, e. 9975728, vei kemuni na youth leaders ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Ni veitaratara mai, kevaka ni gadreva me tu so na taro ni gadreva mo ni na taroga, e. Vata kei na noqu katumeli ni katumeli livaliva, e. Na MOSH, e, Mosh, MOSH, na ULUI, ULUI, e, moshului@gmail.com. E rawa ni o na biuta mai vei au dua na email, mo rawa ni vakauta yani vei iko na verification form. Se kevaka iko gadreva mo veisureti me rawa ni veivuke na kena sagai na dua na ka baleta ratou na nomudou youth groups. Totoka vakaoti, vinaka vakalevu turaga na ovisa na nomuni gole toka mai na siga nikua. Vei keda na veiwekani da sema tu mai ena wase ni gauna vakarautaki na Talai Magimagi, sa i koya na iTakitaki ena macawa oqo. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Good. Kerekere nomu outro leqa, nomudrau lululu me ra ni wai na. Tara wale ga mai vadua na wale turaga na ovisa. Na sa vakalevu turaga na ovisa. Totoka na nomuni veivakararamataki ena wase ni gauna vakarautaki oqo. Vei keda na lewe ni vanua, vakabauta ni totoka vakaoti na veika eso sa da mai vakararamataki kina ena wase ni gauna vakarautaki oqo na Talai Magimagi. Me yacova tale na gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni sa moce.